toi kolofa ma fatalofa tu chato ai na vai no le fiafi vai no le uli ia le vai no eso ilo mai mo malo fa fona mai ole chato te kalame nei ole ai mai no no le ala ia o uli o aso te tase pe o na fatolo mai na te mafi au ia fiu ia le wo tu ina mai fo le no ia e tau ave ato chato fa salau chato na mani aso ma le so fo via Ewa tato iai ile susulu mate mo fio me lava vai ati lama o susulu malo si me iai la mi vai mo le uli fatalo fatoi tato ai o malava i luna pena te langi mai se o Samoa i so sa tu sia me ke lope o lope na futa mai ai ia iai langa le leo le tua i fa wina o tute ma fai o le yaso mo le atfo le nganga fa tai tele lava i le sunga fa fengai ngai a fiu mo tato ko kalame tutu lima le afi i le amtanga nei aso ma sfoio sunga i iawao sunga i to inga i a olale ma le soa tau sunga to inga i a soalo mo tato malu o taeo fa le nganga e moli moli atu mai oe i lo maota mlo lawa o wasi fasi na malosi o tato iai i le whauwinga o tūte ma whaiva o le mai whoiva yaso mole atu wha maloma whaftai tele tāpe nanga ese matango fiele upo ale atua o lo tātou whaalongolongo i le aso lea ua lua spunga walu minute te eletu la spunga le lua lea ua maua matala mai Samoa te mai a fiu ia o lo o tuatuangia ta maa o lo isi whanga i tona le kalisia lea ua pasi mai tatou ofisa fasalau ia e tau aveina i tatou pokalame nei vaenga le aso ia alo maia ai maino e mamao le ala o le whauina neo tatou pokalame e te o na tau aveina tamai a fiu aone ngalo ia le sunga i whawhengainga i a fiu lau tatalo ia awau nume uma i mahuia ala ngalilei o le atua a o whatasi atu oia i pokalame i tono le kalesia mai se o so se wala awina fatalo fatu tato ai ngai lungo penga tfailangi ia pe na mafuta mai ai so tato ai ngai lungo tato Facebook live lungo tato YouTube live mas foi o lungo tato website o lo a ia toi tato o nanga ia malole tawa tai malolo sai ia salo lewa mai atu tato maluta ya falenga vai ala si mafa telo tato maluta ya falenga mai fatwa umma salo nawa e malo lo le ia wato ale le moa ia ale ala tato t-shirt le wadwa ia o vai enga no vai toma fole uli e fa no file moa e foi piso nei aso au ni ngalo ia oi ia tau na ia le tai me pite nei fa no wa onga e maisi o saunga le mu lungo le ala ole tato sili moa le wa ia tu lungo tato ko kalame nei vai mo le aso o ai le tangata leana moi le taimi o launga paulo leana pa ui foi whaamorama o leana whale moti ai o ai le ingol tau leana moi o launga pau leana pa ui foi whaamorama o leana whale moti ai ia manuia lau tali Fatalo fatu tato ainga lungo penga tfailangi fatalo fatu ya Rosie Vice mafuta mai Samoa mal tato ainga o le Word of New Life aftaile awai mai aftaile mafuta mai fatalo fatu foi le sunga ile le ia wao le sunga le fia onga ya ulale na futo ulale aftai tele mal tato malu o le taiao whaaleanganga ia lewa sai foi o leo ia tato t-shirt lewa watu aftai ulale alufa tele atu ya sunema mai se o le sunga taina ya soalo oi fatalo fatoi ia se o tamaya le atino sunga la apostolo ai mai no metinga o leva ona fiata samil taina ia o tuai atu le tato ai mai ia ai tanto nunga ia naite mafana tele o ato fi le sa fatau ia salo ele uma lavo fatau ato fi vai sei se ato na tu ano te milo te guatuai ia fatai Rosie Vice fatai
Fatalofa atupoi le tofine anaia mafuta mai Amerika Samoa. Io e mafuta mai i le Paleona o kaukai. Fatalofa atupoi tina ia anatomia. Mafuta mai nei vaenga o le afiafi. Malo le fai palota. Salo le ua manu malo lau palota. Ia po le mea lesa e alu o e asito pai le whanmai. Aleluia. Ia malo la wale pa malo sili lawa umal tu whainga palota. Ia leo atu lai mai ia le anko la o mai taile o na ia leo atu lai mai le anko na ia whaima presidente o manu tele o Amerika. Ia malo le whai palota. Salo po Joe Biden na wale ana ya ngai atu ia o lo moli tele atu lo fa anga suma to ina ya so alo mai se lau malu o tato malu o ta fa nganga ia mo o to fine ana o no leua misi atu ia lo awai man nei ta ya ia fa ta tele mafuta mai tele o tato ko kala me fa mo le tua so ia se to ya tu tato sili se to ya tato sili la ma le o lungo la na tato sili o le ngol tau le ale ana ma po i moi ngasi asi ali ya ola uma le ko le atua le foi mele o le moi tono le o le tei la uma le ko le atua pa i foa ot ola uma le au na le atua po tamato le atua ia fa taile li na to talo i paulo ma to yola ma tamata ia o sia no ko i ngasi ale mo sia li ia ola un ole ko le tu o ile ngol tau le ale kon ia lo tan tali bale apostolo ai mai no metinga o ma sangi tamata le mo il tengo lu ko le tu eu tico ma lo le tali ma lo le su ma lo le tali sili ma lo sa ili ma na ia mo molto anga fai tau le upo le tua le watu sili sau le atol tali stau le alea na matua i ngasi ale moia le la unga le upo le tua pa i foi le fa malama lona fali oti ai fa taile tua ia na toi mo le olo ina ua toi tatalo ai tamata o le tua tali mai le atinu eu tiko. Ia na moni ma fa maoni ana tato wa io Samoa ia vi ia le tua Samoa le atinu pele Samoa le atunu no tato o to soifua ia mola nei ele fai lava o ngalo le loto mal bafo fau tasi la wata tu talile ia ia na la apostolo eu tico now I'm sailing on a sea of his love it's a miracle ya tato sili na o ile tau le na moi te mio la unga lu po le tua la unga tanga to po moi masel moi pa fu fa mala malo na fale oti atalo fat foi le uso au uma sunga ele missionary sunga ya povati stau after tele lava marchato ai no le wai ni Samoa ya atalo fat foi le uso ya rendo ma lo lava so fo muia ya to le uso ma lo foi le on sai na wenga ele fai no fien na wenga wala winga ai fa ma lo le on sai le wala awale tua tali mai naia eu tiko mai no fleta voi o toi ola mai eu tiko ia na lua tatou tali tolu Rosie Vice eu tiko ia
moli te lea tolo whaanga po wati ia si o tatou ainga o le waiwai mi Samoa, tamai a fono, ia mese o le uso, ia i tatou waiwai mi Samoa. Misalo staimi tatou whailoai, mawalunga le viinga o le tua e whamalonga luwe, whamalo fo'i, i tala inga o le finangalo o le tua, i so o se tu inga o le neila rangi, ai lava ma le lofa, ia o le tua ia lo whaanga o si o mato i kalesia, o lo e tatalo, o le au keusiano, o le au o si o ngare, e nato malava o lo whapena o na ngai mo tala lei, whalaina o whangalo o le tua. Tangata i o lo lato la ngona ina le tatao whato o le tua. Ia lato te moli ina le tala le lei, so o se whahenga o nila lang. Whaiwhi o le mai mua me tato a ina o wa. Pele ia te oele finangalo o le tua, ia tasi nei o tato a ina le tala le ia e mana o mia lava le fisoasoana, ia awa lava le misiona, mo le tua i whaftaite le lava, ia le ai o le ua whaolaina o matupulanga vai moso. Toi au tupulanga vai lofa le atale le whaolaina lei. Ia e fia whaisau donation, ia pe fia whaisau mea alofa mo le tato ainga o waiwaem. Ia o lau lava lea taulanga, o lau lava lea fisosoani le ngaluenga lele. Ia tato tele o e tala ima ave le ngaluenga o le tala lei tulu inga o lela langa. Ia ale o whaila tau masui o so tato atunu. Sui o le au kerisiano. Ia e moli moli tala lei. Ia lau o tonu tato tali e wai ai. Rono winga. E lei mele o le moe le teima upo le atua. Ai le lei la e uti. Ia na toi tatalo i tangata o le atua. Na toi ola mai. Tolu tatou tali salo ia lea ua tali tatou sili. Ona o lea ua au te wawai atu. Ia lea ua mana ia tali ua iai le ua atua tatou tali tau. Ia lea na sili o na taua. Maua tali o tatou sili. O le tangata o eutiku. O le tau lea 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 o eutiku. Ia o tangata lea mamako i ngā seale moe o siali. Ia o la unga la apostolo o ia mapa ua ne ai le whaamalama o lona whale moti. Te maua e le ngaduenga lo mtau po e lua sipuna. Ia le tala o le tau lea lea lea. Ia mapa ua ne lona whaamalama maoti ai ona ua moe si ali. Ia ala ela unga le upo le tua whatalo whatu i le au auna le tua. Sunga ta whengainga ia whauwea, maea, whauwea, whaftaitele mafuta mai, misale mafuta me Australia. Ia maise miso tatou ainga o le maua tuli ai. Ia o si ali ila leo eutiku le te maua le ngaluenga lo mtau po e lua sipu. Ia o tangata na moe pa ua ne whaamalama o lona whaa. Maoti ai na toi tatalo ila apostolo Paulo ia matoi ola mai. Tatou te maua lai ngaluenga e mtau po e lua sipu ia tala ili tau lea lea. Le se tatou sili o feo tusi nei ele i tusi a inga e le apostolo Paulo, Tito, Jacopo, Roma, Timoteo, Filemoni. Ia fatalo fatfo i le sunga le lipule, ia ma le masiofo, kua e whaiunga marina, ia o le CEO leo tatou tautua ma le unganga le tatou money transfer. Pei ona iai tasi leo tatou major sponsors o tatou audanga. Ia fia lafo sau whaamoli mo Samoa. Ia ea wanoa tatou audanga whafso tau mai tatou visa. Ia nei o tau. Ia o lunga fuele online. O nawa iai a le numero ma le website. Ia ea mai ma iai le mamalo se tatou atunu. Malo fuele ngā luwe, malo le tautua atunu. Malo fuele onsai. Ia leo tatou wanga tuwe whai ungo nei tau sanga. Ia o tatou msili leo e lunga laina o feo tusi nei ele tusi a inga e Paulo, Tito, Jacopo, Roma, Timoteo, Filemoni. Ia lau tali
lima tusi e watu ia o filo toi mal tusi le tusi ina le apostolo Paulo o feo tusi nei e le tusi ina e Paulo Tito, Jacopo, Roma, Timoteo, Filemoni, Manuel Lautali. Tali menaia, ia le teine mai Amerika Samoa le moto fianga. O le tusi o Jacopo. Ia na le moringa o isi tusi e wha, ia na tusi le apostolo, ia e tasi le tusi e le tusi e inga le apostolo le utali mai ei naia o le tusi o Jacopo. Lo tali ana tongia Jacopo. Rosie Weiss, Jacopo. Ai mainu e mamau le ala. Ai ainga ma vai tau mafo ne uli ia wase fasil na malusi mo oe. Ia mai si olfenga iai malava singa o le nei aso. Ma nei a tele a, e fisili ia mo tatou. Ia e whaminato i pea. Le fionga le tua mo tatou whatalo fatu i tinale ia sivasa maltamai a fesolai ma lol so funuia maltali o Jacopo ia leo tolu tatou tali fata tatou tali ia naia o Jacopo tu sia lava la apostolo Jacopo ma lo le tali ma lo le sosue ia ma lo foi le fai mea onga di ia le tua Salo peto tasi stato tali io tato ngai le stato sili. Ai mainu e mamau le ala. Ia o tali tatou sili ia nau sa o le tali sa o le tali tutusa o matali an tali maisi o tatou aina o le tusi o Jacopo ia na tusi a lava el apostolo Jacopo ia o tusi ia na tusi el apostolo Paulo ai mainu e mamau le ala o le sia tatou sili o lo ilungo la laina o le Faftai fatalo fatu le suma fafengainga ia sua ia masfoi o le uso le ia portofine le ia sapina raeli faftai le mafuta mai le sia tatou sile o lo ilungo la laina ia na malo le on sa tato ainga malo foi le pale malo foi le ngali boy vai o lele o le fasalanga o le fasala ia na ia stato por palam stato senga ia o no fa ma ngalo le fia o nga auto sala so awala ne e ula vale mel tato senga ni vai ngola so ia la le ia ni senga Aftai lo suma fengai nga sua atalo fatu tina ia afutonu mai vau ma lo lava le so fuomia e se tatou sili o le ale mea le na fesili ai ia le fafine fo lele ia Yesu ila na fanau ina ia nofo le tu tau ma le tu tau na vale ile mamalu o le tua ia soi lava ia le tofina na ia bonga ia le na tele ia ona i ngoi lise la fasala fana o fine
tali o tamalo se tayo tamaleo ia kopo ma Ioane ia a ole ale mana ongo fine le ana fisili to ia Yesu ia e mana o lana whanau ia e nofo i lona i tū tau polo na i tū tau anga vale i le mamalu o le atua manuia lau tali. A talofa atu tatu het keo leu mafuta man liva ingo le aso, talofa chema, a talofa atu man kau ma lorso i fua manuia. Tali mai chema, ole ma lo le atua, ma lo le tali. Ma lo le susue ya ma lo fai mia onga tasil tatu tali ole ale mana onga fafingi le ana ia tangia toia Yesu pene fasile toia Yesu ia iona tali e nofo ilona i tū tau molona i tū tau ngavale naua mai matatu tusi ma riko spulu fe pe tolsu ma lima nga tolsu ma valu tali maltina ia afton mai bau e manao i nofo lan whanau iau tafa o Yesu le malo o le atua. Ma lol talfisili lua tatu tali tolu ai mainu e mamao le ala le ale mana onga fine le ana sau waima fape atu ya Yesu ia o tumnao ia whaatasi au tamutani i lau i tū tamutau mo lau i tū tau anga vale i thea. Tali mai ana tongia i le mamalu o le atua ma lol tali. Salo peto tasis tato tali ai mainu e mamao le ala ia le atua malo matango fie ma au le leia tatou tali ua tali le tatou fisili e sa'o uma tatou tali ia o lo tali me tatou aiga nei vaega o le aso tali mai naia ia nonofo lana fanau i le itutau ma le itutau aga vale i le malo le atua ma lona mamalu naia ia e tu'u mai ia te'i ma'ua mati nonofo o le tasi lou itutau ma le tasi lo i tū tau anga vale i lo mamalu. Ia na ana tongia i le mamalu o le tua. Ia tinaya aftonu mai vau na o i nofulan whanau i o tafo Yesu i le malo le tua. Me jema o le malo le tua ua tali tatou sili. Ia te maua le matai o long tau poe lua sifulu. Ia fai poe lua sifulu anga i lalo i le fai upo lua sumalvali. Ia ole mana onga le fini me ia whaatasi ana tamatani lana whanau
Whaatasi mai Iesu I le malo o lona tamā. Mantua le whai mai Iesu I whine malana whanau. Lua te le mawhaia le mea ua ulua ole mai ai nā. O le ipu fōi o te inu ai, e le mawhaia no ulua inu ai. Wewa ai e le mānai o tali e Iesu. Lua te le whiinu lava I lau ipu. A o le nofo I lo I tū tau matau mo lo I tū anga vale. E leo sa o mea na o te avatu. E leo ia te au o na avatu. Lono winga o ise le mata ngofi. O lo o ia te oe le tali. O lo sauwhanga I le mālo le tua. O lo ia te oe le tali. O lo sauwhanga I le mālo le whaavavau. O le tua malona mamalu. Ai whai maitala Iesu. Ai tau lava o e wa sau nia mo I la tau. Lea mea e lokta maa. Amene, ia malo tali malo le so isu e malo sa ili o le sia tātou sili. Ile matua o le tonu o le tusi a lukalom ta upu e iwa. O inaolo o ta oto a ile le awina e Iesu o le au soo e to sifulu ma le lua I le misiona. A e o mai ilm ta upu sifulu o tusi a luka e fia I la tona awina e Iesu. Manuia lau tali. Luka lom tau kua iwa, a wina Iesu sfulu malua. Luka sfulu, e toa fia I la tona a wina e Iesu. Manuia lau tali. Mana ia foi, na ifsini e so e lau tuspa ia. Ai wa lewa na mana o le upo le tua te tango atu ia te ia. Ia ai le ilopo le alta imi muli muli le ngata ai. Lau tango I le upu ale atua a. Tau po iwa tusi a luka, a wina Iesu suma lua. Tau po sifulu e toa fia I la tona a wina Iesu. I le misiona. Manuia lau tali. Ai mainu e mamau le ala. Praise the Lord. Le leim senga nei aso. Ua ustai ma le leim mai senga nei aso. Hallelujah. Luka lom tau po iwa a wina Iesu to sfulu malua. Luka lom tau po sfulu e to a fia I la tona a wina Iesu. Manuia lau tali. Ai mainu e mamau le ala. Sa le tango lista mai titia o ngau api malpeni a lista mai titia o nga sa ili lava lau oi tali. Luka lam tau po iwa a wina Iesu to sifulu malua I le misiona. Luka lam tau po sifulu e to a fia tangata na a wina Iesu I le misiona. Nga iatu I la tui ai ma mea malava na fimala nga ia Iesu I le misiona. To a fia I la tui.
ia laua mau atu a tatou tali faamalolua tu tatou aiga lea au te fiu e faatali a tatou tali ia lea la ua toe fai atu nei telefoni ia a fai e misi atu lau tali ia toe faasau lau tali ia nai a toa fitunga fulu ia kala talili fitu sumalua tema ana tongia fitu sfulu Anthony fitu lua tia fau fitu sfulu fatalo fatu sunga ile to ina ya leone alo tapu bai faftaile mafuta mai naia palo tatu mol fitu sfulu afutonu mai vau na mana ia le tua pa maru lua tu tatu aina ia ua fai lava si leusta il telefoni le lava o te fiu e fatali in tatu tali ia na leto ngai tua ia mato sauton ele loa tu talo tato si talo fai e ia wa ovale le lei o le senga le aso wa ia masalo ua tali tato si e anga leo misi atu nisi o tato ainga a leo wa tali tato si ia e se le manai ole o sili leo tato iai mua awina Jesus fumalua e wa apostolo e tala il malo le tua ai a matalem ta apostolo awina Jesus le to afitu se fulu e fai wa venga matala il malo le tua ia ilato malava natali mal fitu fulu ia wa tali tato sili e fitu fulu ia ilato malava na awina Jesus e fai va venga fa malolo mai ia matala il malo le tua el melea o lo mana o mia se o fai ngal venga tala il fina ngalo le tua o lo mana o mia ia o fai ngal venga tala il fina ngalo le tua na mata mai to skuma lua na mata mai ia suma le apostolo ia o mai to singa lu ko lo ta apostolo ua awina le fitus fulu ila tau fola le fina ngalo le tua malo tali malo sesue malo tali sili fataya tulava le keo fatai jema na bosta ilava tamaiti awani toe fasala sesel pule aunga ta foi mai pule aunga lesa tata sili oile tangata leana suia yuta le sekara ina ua umale toi tu mayo Yesu mahuia lau tali oi tangata leana suia yuta le sekara ia ina ua umale toi tu mayo Yesu Keriso atalo vatu ni chapter fatai mafuta mai tali mai ia naia o tali mua le lilu ngola telefon kau fali tonu ma telefon naia o matatia chema sio anko matatia ea tia fau matatia mai sili malo tali afu tonu mai vau matatia si vasa matatia anatongia matatia aftai Anthony matatia olo mata tato tali ya Anthony o matatia amen ya fatai mafuta mai tato ainga ya faifo ie ho ya to ni po kalame ya o malava ni po kalame ya tato malava ya wale o wina o tato fa nau ya male faita wina lupo le tua
ia e maua ai le malamalamaanga i le upo le tua kala talili matatia ua tali tatou sili ia o tagata le ansuia iuta tagata o matatia patalofa atu le uso auauna ia lelei maika sesenga malo se fu manuia uso lo aso le te filoa ia aftaili mafuta mai nei vai ngole aso fa manuia tele le tua talo le te mafuta mai Samoa ia po Aotearoa nei po Australia po malo tele o Amerika fia langa o tamalo ai ma fai ma travel o tamalo alo fatuso aftaili mafuta mai nei vai ngole uli ai mainu e mamao le ala ia o tagata le o matatia le na suia le tangata o Utah ia fatai ia nala New chapter handi ia o waikato malo fatai mafuta mai le sia tatou sili o ai le tangata le ana tautala pe o tangata le ana launga ina ua faolaina pe faaupopoina ia anganga i tolu afi i le aso Pentekoso tua le aso Pentekoso le ana pe mai toi titi ese umafa maunga le au historians o le au tustala o isi fai mai tolu afi o isi fai mai toi titi tolu afi tangata na faaupopoina awaila tangata leana la unga ile aso Pentekoso o le apostolo leana la unga inga wa batu kulu o le apostolo leana la unga ile aso Pentekoso tele tangata na salamo tele tangata na papatisoina tele tangata na faolaina ile la unga tamaloa tolu afe ewa i el mai watu maleku manuia lautali ia vi ele tua tali mai chema Peteru anatomia Peteru New chapter Peteru tiafau Peteru sivasa Peteru kala Peteru naya Peteru afutono mai vau Peteru vi ia le tua Leone sumataina Peteru te tali mai naia o Peteru mai tafuna ea di ai mai no e mamau leala wa fai lava swale tono telefonia Peteru leva na tali mai si tato ainga ale fato a mau e Peteru ia o le tali muli le i telefonia Peteru o le sunga to ina ia Leone Praise the Lord tasi le aso tasi tangata na la unga tolu afe tangata na salamo ma faolaina ma papatisoina i le aso na la unga i tamaloa le apostolo Peteru tele tali mai a Peteru salo ua tali tatou sili ia mau e tusi anga wenga lo mta koe lua le tali a tatou sili o Peteru ta o soli telefoni fa malosi mai to titia umal tatou por kalame ia tatou ainga ia senga tama mtaino ai mainu misi atu sautali ia o telefoni a Peteru o le tau fa le tonu telefoni a Peteru ai mainu e mamau le ala malo fa taile ma futa mai tatou ainga ke la to umalava ule mau atu ia lo swafa nei vai no le aso na
Peia tau na fai telefoni fo pe teru ana ia. Ia le tua. Ia. Ole mele tupu. Ese aikia. Masal au fia. Fai telefoni. Ese aikia o mele fai. Ia o fai mali totonu. Sau fafo. Ia fato ailo atu tali. Ora alme masona fai ele au fai telefoni. Fa le leia ia o telefoni te a le lor tali. Ai mainu e mamau le ala. Ne ai, ele ia all time ele ia all time hata ele telefoni. Lesia tato sili. Ia patalo fatua la lei. Mai mangele. Ia fato ia te portu tanga vau. Ia misalo se tau no mai apostolo mai Samoa ia ona anga ia tulea o telefoni ia ole alme o tupu telefoni misalo la apostolo le ua le leila na fai telefoni so tale fai overheater. Okay, on sai metato ainga sei tapeo telefoni ona toi ti ai lea ka fai wa overheat ai mai nu maulala mo le atu fa malo mar fa tele tatu ai ngai lu ole ai mai nu nei vai ngol aso ia se i baba ai atu lu ngai pe mo wa toi Italian tatu ai ia lesia tatou sili e laga e tu tatou sili ia tau i maleola me o telefoni sau le tatou tali ia lo toiola telefoni sai ia ole comments mun muli le iai ia ua fia ai mai no telefoni mai a te pora ia moi lato umalava o iai tonu o New Zealand nei au kilang nei mangele o tau South Auckland ia ole aso atai au ia lea ole a fatawina i le oka sunga i le whawhiangainga, ia whamnotu tanga le vau, ia marfatua ia te pora, ia walo fonga tau mafa o asfa reile lava la masto na i taitas, ia ole a whatawina i tātou woka. Ai whafso tai mai lal tātou ofisa, e lea wātua nu mela whaiwhi au ia te oi, ai whafso tai mai tātou ofisa, ia te ai fia tau sami, i le oka au le lei ma le matango fie, tofo le lei ia ua uma ona ai ei la woka ia fia whaatau lasa woka ia e maua se tau ngofi ia walo fonga tau mafa yasfaroi le lava maaso toa nai mai le iwa le tae au i le yasfaroi le i le whai le fiafi ma le asto nai iwa le tae au i le lua le auli awane i e sili atu mai teimina e ova atu fo i teimina ua mai ia ni te ua ave oi leo au leo ka ia e tau le whea tua stala katoa e loa lava le tofu le lei ia o le au suma le whawhea ngainga pe suma i whatau sa woka au le Joyce o le tasi o ono Robertson Road i Mangele tasi o ono Robertson Road i Mangele
e le ai se meli, e le ai se facts, o le address nau a watu, tasi o ono, Robertson Road, ia whaifo ienio a ingai nei mangele, ia o South Auckland, o se au unanga whatuatuaina, ma le tali tonuina, ia le ana ave i oka o nisi o uso au auna o lo whaifo e lato fle ainga, ma fsosani ai, ia masapalai o toili oka wale funga tau mawha si o tato watunuu, mela lea le so ata yao tema ngalo ia mai lato uma lavo le nei i Aotearoa Naomi Kosivi ia su mai matala mai au maua le oka tau ngofie ma le tofo le lei ia i le mauta sunga whawhia ngainga ia whanu ma fitua ia te pora ia ai to tongi mai nei i tato au nanga le sa tato sili ia ona leua te lava ai atu telefoni po okay o ai le tangata le ana whaia le autoi ua mea o ai le tangata le ana whaia le autoi ua mea le maua tono le fionga le tua Naomi ia e leise mau sa o le afu tonu mai wau sa la i tala pei ala lu okay telefoni a peteru Haftai atu i tato ainga ioi ia sa aila uoka ile oka alwhaifea matango fie ma le tofo le lei lua oka na ai toi ave ma le oka ave fale oka se maa nai o le tofo le o le oka so mo ila to umalava le nei South Auckland ia o tato e dressing na Iwa tai au, awani e sau le fitu tai au, e ave i oe leo. Sala i talafu, lima tala i lioka, ia awalo fonga tau mafa, as freile, iwa tai au i whae le fiafi, malasto nai, iwa tai au i lua le fiafi, ia sawia o aile i tangata na i whaia le au toi ua mea. Tali mai jema o Hiramo, ia. Malo tali, mana ia tali? Tali sili ia mai mawhauwhau pe fia nia wokai whaatau le soa tai au. Ia o tato e Tracy na tasi o ono Robertson Road i Mangele. O ali tangata na ia whaia le au toi ua mea. Manuela Tali, ai mainu e mamao le ala sulima minute te ele tu lai tasi, tao le tu lai lua nga i atu tatou polo kalame o le lenga mo tangata u malava. Tau tua ma le unanga tatou whaife au mai Brisbane le sunga ia o vai suisala. Kema e iai se clue please. O clue ia o le perfetta o ai le perfetta na ia whaia le autoi ua mea le anau peopea i lungo le vai na ua luatu le clue ia o silina luatu o ai le tangata ia le ua watu le clue o ai le perfetta ta watu maltusi ea Naomi ia whaftai tali mai Anthony o Elisaia na whaia le wawenga na toi whao peopea ai le unitoi ua mea lea na ngoto i le vai ai o le unitoi na no mai e le tangata te pora Elia ma lo whaftai Anthony ma lo lava whaftai Mortali ia se itali tatou silio na watu leo tusi tali mai nei o Elisaia ia langa leu fai mai tina ia Naomi e watu tusi ele a mai se tali a watu sa al tusi a Naomi
Malo Josivi tali mai lom Josivi o Elia Malo tali Yele tua yel na tali mai kala Elia tai tali atalo fat foi eu so auna ya tuli toa nei vai no le uli mafuta mai Meliponi Australia na lole so i manuia a tema palota atu ya Isaia Naomi tema afu tonu mai vau o Elisaia Malo tali tato inga faftai mo tali ya Gemma Hiramo Anthony o Elisaia Deborah Elia Naya Elisaia Deborah tu fasao mai Elisaia Naomi Elia Kala Elia Tumitoa Elisaia Gemma palota tu Elisaia pia la o que telefonia Peter wa afu ton mai vao Elisaia Naomi Piele tua o tali tato sili o le tali al tato sili ia leana tali mai ai ia Anthony ia manisi o tato ainga o le profeta o Elisaia maua ile lua tupu lom tau poeono ia o lo ia ile vavenga na fai el tangata o Elisaia ia tau ai suhia na e maua ile tala lea ile uluto i wa mea leana pa ese ma pa ulungo le vai ia ona ope o pe ai lea a fe mai le tali me tangata leo le uso au na ia Anthony ia o le mea no ia le tua malo tali malo se sue malo sa ili tato ainga fatai tu tato ainga le o le telefone a Peteu ta o mai ai au fai telefone le idea le telefone o le sia tato sili o ai le ingoa o le tota in loa a Naomi Tinaya Naomi le mafuta mai le vaenga o le fiafi ia o ai le ingoa le tota in loa a Naomi manuia lau tali ai mai no e mamao le ala tali mai Anthony tali mua ia lea laua lelei mo ia telefonia Petero Ruta ma o repa
Naia, ruta mai whangaima matafunga. Sole. Ea. New chapter, roof. Afu tonu mai rau. Ruta. Gemma. Tentiti soli tō whanga o ruta. Sole. Gemma la tusi le ingoa Gemma I lalo lau whasala. Sau loa papa fiu avi ai lau ingoa. Owa le ula vale o le skeo ne aso. Kala, ruta, sivasa, ruta o repa. Naia o ruta o repa mai o tau. Hei au talile le lato I maa ngalo I le keo. Ia. Ia le tua. Ruta ma o repa mai o tauku. Gemma I oi. O le tasi le ingo le wo ilungo lise la fasala. O Gemma. Aia fasala le keo. Ia faitete tatou senga wai tusi mai ngoi avele pule aonga. New chapter. Oi, ia talo fai. Sen mai lai tua le tafsili a new chapter. Sen mai tua tafsili ia no whaleoa tua le ilungo tatou. Senga I nei vaenga o le uli. Malo whaftai. Afu tonu mai vau, e leo toi fefe teine ia I leo. Hei ia sao ia tina ia nao. O le ave sao ai on pale ona e tuku ai. Ai mainu, ele lei teine matama o le pale ona. When it rains, you bring the sun in my life. When I cry, wipe every tear from my eye. When I sing, you look down from heaven and watch your children pray. Lord, no matter Ia what I'm salo verse photo e fo'i mai tatou pule a onga. Ia aolo o mautu atu tatou visi. Ia e ave le pule a onga o au fasala. O ai le tota I loa ia ole tina leo Naomi. Ia o tali tatou sili. Ia tali mai ai to te le tatou. Ia ole teine lea o ruta. Sa o fo tali o ruta ma o repa. Ma lo tali sili. O se ripoti ese malelelei leo lea ave il pule a onga. Ta su mai pule a onga le verse 4. Ia ese le winga ese male amio le leio lusenga ia I le neiva yaso a. Atalofa atu niva ainga o le uli le sunga whakiangainga ia fiu wa asa pele malfutua ia ana mafuta mai manu rewa ma lo lava ma lo le soifongia atai fo ile awai mai atai tatalo mai pasta whamanuia tele le tua Olo manuia mea umai tono tatou ofisa fasalau. Talonga, Samola, Ruta ma o repa, Tolua, na o le whanau tama, a Naomi, ia o Tiliona, ma maalona, ma lo whaftai le tali. Ai mainu e ma mau le ala, ua tali le tatou sili. Ma lo le awai, ma lo le sue, ia malo fo le kopi. Malo Naomi, malo. Pa fia mai se tina ia Naomi. Ia malana tali kopi na au mai estalia Naomi ia na a. Ai mainu e mamau le ala. O le se tatou sili. O ile le tupu lea na maua I le pela. O I le tupu lea na maua I le pela I totonu o le fionga le tua. Gemma o siva mama o tele ana tali kopi. Tasi le swafa le wailalo lisa la fasala mo le pulea onga le tofo I mail verse 4.
o Tema. Ioi, afu tonu mai vau. Wa tau mataita sole ia meo neu senga e sau lol pule a onga e ave alo tai moa so. Tema na manu afu tonu mai vau na manu kala na manu longo le fisili ol fisili o ai le tupu le na maua ile ma ile o le pela ia sivasa na manu Anthony Usa Naomi malo lava kopi mai foi Naomi a se le tali na manu Anthony Usia te tali mai Anthony Usia Naomi o naa mamanu sole sa ola e tangata le fai mai kusi fo mle no Naomi la lo lisa la pasala ya wa lua ila to la lo lisa la pasala ave le pule a onga verse 4 naya o usa mai le nuku o pusa Tema o le tupo suria sole sa oi pusa ya o tau elele ya teine sa moi sifo sami o usa Naomi o lo tamau na manu o ai le tupu ia ki lia leila fa fonga mai o ai le tupu na maua le mai le pela ia lua tatou tali ese o wai ai na manu e tolu o usa ma usia o ai le tupu na maua le mai le pela tali mai Tema o usia le tupu o Utah. Patalo fatfo isi o tina ia Marita tau lolo ia fatua ma lo faftai fo mo au nanga matango fie fo nai upo le tua ma lo fo le on sai le ngalwenga di ia ma di ia o le tua nai au usia le atalii male toi pe esi kala Baldwin, the king of Jerusalem naia o usia le atalii o Yorama Tema malo faftai ua tali tato sili o le tupu leana maua le mai le pela o le tupu lea usia lea na tali mai ai te iau Tema le tupu o Utah lea na tali mai ai ma le uso ia Anthony ia ai leo na amanu o se tupu ia o usia le tupu o Utah lea na maua i le mai le pela te maua i le lua no fo i ngā tupu long tau ko lua sumo le ono o ia na o mau o le o tusi na Naomi e mau ai le tupu o Utah tangata usia mau al mai le pela o le lua no fai ngā tupu lom tau po lua suma le ono mi ia le tua tolu suma tasi minute te ale tu la tasi tale tu la lua nga ia tu tatu por kalame o le lenga mo tangata o malava sauniam tapenaina le sunga le fafia ngainga ia o waisu sala mai Brisbane Australia o le sia tatou sili anga ia tulungo leina ma lole on sai ma lole talif sili ma lo fo ile so e tatou ainga ia lea ua le lei telefonia peteru le nei vaenga o le auauli fatalo fatu ai fo ile au fainga luenga tofia le tua so se fata faitaulanga i so se maota ma so se lawa lea ua mafuta mai i le nei vaenga o le aso ma ua pale mai lunga o le tatou au nanga
whaamalo whaaftai te talo, whaaftai mo le tapua inga, ia whaaftai fo'i le whaanono nui le li, ia wase manuia o ainga o nuu mai kalesia e maise o au tama whanau, ia o lo whapena o na whaamnoina o lato taimi mo le finangalo le tua. Patalo whātu se uso ia ti peni tongi pau, ma lo uso le ngalua le nei aso, ma lo foi le onsa il ngalwenga. O le sia tātou sili o aile ngō le to lua Iosefa. Iosefa lea le atali o Iakopo. O aile ngō le to lua Iosefa manuia lau tali, sa le kopi, tanga le whawhiawhia. Ai mainu e mamau le ala. O aile ngō le to lua e seta, o Iosefa le atalii o Iakopo tali mai naia o Asenati. Anthony Asenati, Marita Asenati, Gemma Onati, so le wauna wa vale an po wale o ye ingo I lisa la fasala so. Sau rol pule a onga ave ye lo ingo. E vai sa o so. Asi vasa Asenati afutonu mai vao Asenati sel mana io nei fisili te ua fisili atu seisi te o e whapea wangalo ai te ia le ngafo na nei por kalame ai mainu fale nganga wa mau le ala ia leila vale ia ngafo I mofo ia o ngasa tato fisili e fai atu tu silelalo ia awa ia le o ngasa. Oila le ngō tō lua Iosefa le atali o Iakopo leo atali mai tātou ainga afu tonu mai vau Asenati tulitoa. Tulitoa ia Asenati mai vaiee sa mo I sifo sami Asenati teine tanga a woia sole kai kele le Asenati so ia le o sa wai ma le Asenati vai e matanga oka o kai tema ke nese fasu matasi tulitoa Asenati le ai ele to ia ispa mangalo la ngalmele ia ngale vako lisi la fa sala il pule a onga ia e fai mal senga e ma fua mai la wal fai a onga ia na whaftai kala, talili, ia e o ngā fōni nei pol kalame mo tātou malava, mātua, ia oa oi nā ia tātou whanau, maise ia a whai o oe se whaia o ngā sa, ia e o ngā tele mo na ia tātou whanau, mai tātou malava. Ia ise tali ese tutusa o tali, ua tali lama tātou sini, ole to lua Iosefa le tali o Iakopo ia o le teine leo Asenati. Ele leia leu la vale a sal kopi o le se tātou fisili o aile ingoa o le tamao le to lua o Iakopo o aile ngol tamau to luo Iakopo manuia lau tali ai mainu e mamau le ala new chapter leipe Katalofa atu fo'i ia lani tawita whaftaili mafuta mai naia o la pana le atali I o Petueli si vasa la pana. Sa moi sifo la pana Marita rapana malol tali
Anthony la pana I want to praise the wonders of your mighty love. ai mainu e mamao le ala I come for o ai le ingoa my tower of o le tamao le to o lua ia kopo all that I am. o ai le fada in loa ia kopo ia na mo mua mai lava Anthony la pana New Chapter la pana Naya la pana le atalio Petueli Sivasa la pana Samoy Sifo Sami la pana Marita la pana ia Fatai atu I Tinaya afutonu mai vau ia faamanuia tele le atua Jema Petueli Tamau Rebecca Kala Talili la pana afutonu mai vau o la pana My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. te whafonga tatou sili o ai le tamao le to luo ia kopu o ai le fada in loa ia kopu Naomi ma lo le tali o pana e te fiu e toe si kaili mai lau tali o le ua mau lo swafa I le lise lau pasala e ave I le pule a onga ave ia fiu pe a no me fiu le asfou Tema o Petueli e lua la tali ese e iai o la pana ma Petueli te tasi statou tali ia on tatou anga ile lesi a tatou fesili Naya ke nese luas ful malevalu fai upo e lima ma lo whaatai mo le tusi ia wai pe o le tusi lava ma le maule sili mai ai tinaya Naomi tele o taimi I ia le tua ua tali tatou sili Naomi o lan mete awo iai e lei whaasala e whai a onga o e na whaasala lava o e lusenga tama mteini o le ai maini ua tali tatou sili o le tamaloa o la pana I ia le atua matua ia o tangata le o la pana le ana ia whalataina stamo Iakopo usa le latu Iakopo malona fesola sola tai malona pepelo ia luatu watu feiloai ma le siamping yo pelo ia nala o le dad o Rebecca po le tuanang tuangale o Rebecca matua o le ana na manao ia tama leo Iakopo na manao tama leo Iakopo ia Rasela ia e umani fe mai al tama leo Iakopo o la pana kopo le ai e mua teine matua e le mua teine la titi e mua teine matua alu atu al kama kopo mana o le teine la titi ai umane fe mai tama o tamalo la pana ia saula au na mai I le fitu tau sanga ona avatu leo o Rasela I te lua nofo ai le fitu tau sanga e fai mai la pana ia kopo ia malo ai toi au na mai le si fitu tau sanga a lea ona avatu leo o le teine matua ia ma oi po le ala ma lea e malo al teine matua anaia ai mainu e mamau le ala ua tali tatou sili o le tamal to lua Iakopo po le fada in loa Iakopo o le toia ina o la pana ai mainu e mamau le ala na sa o lady New Chapter si
Le sola kuko ingo ya kopo ma. Mai o ngai o le ia wa feko ai mar sempingi. Ese au panga ni chapter. Vi ele tu le se tato sili o le ale me na fai ele tu e tau fia ai le olo i papelu. O le ale men fai ele tu e tau fia ai le olo i papelu fasu malumi nute te le tu le tasi. Ia ona fa o mato ile tato ko kalame ile toi 5 minute ile tu la lua ona nga ya toi ile tato ko kalame o le lenga mo tangata uma ai mainu e mamau le ala tali mai tema fa ese ngangana fa talo fa tu le sunga fa ngainga ya lupe matasila ya le fa talo fa tu tina ya Naomi ya fitu fo ma yava fa talo fa tu o fa tua ya matali laulo faiva fa ese ngangana mareta fa ese ngangana tinaya si masa fe sola wiki na fa ese ai ngangana malo le tali malo le su'e malo le tali sili ya malo fo ile onu sai ile tato pol kalame ai mainu e mamau le ala tali mai Naomi fa ese le au kopi ele a faina o le mea silio na tā ua o tatou polkalame ia maua se ai o tatou polkalame maua ni fesili so e su'e ati ni ai tatou ainga ia wale au awina o tatou whanau amene ai solo mua mai lava ia toi Naomi le au kopi kala talili fa ese ngangana malo Naomi iya malo tali sili ua tali tatou sili ia on melan fai le tua ia e tau fia ai le olo i papelu ia ona ua ai atu le tua ia ua ioi sunga la apostolo ia lea o lewa ia le ngo jema ma Naomi la lo lisa la fasala ia mo le toi i mai o tatou pule a onga ia ona ave lo le ia o lisa o tatou a fasala fa tai ma futa mai tatou ainga o lisa tatou sili ia leo tali tatou sili le ia ua fa ese inga le tua ngana ia e tau fia ile olo i papelu o le se tatou sili o le ale matata taine leo pisila o le ale matata taine leo pisila i tono le tuspa ia bantua ia o taine leo akulam pisila e tusalam tata o le ala matata o taine ia akulam pisila manuia lau tali sole sao sole tina ya Naomi sole leva tele na lura apostolo sole le atinu e vele el paleona fetu foma yava tali mel faltua ta ofu gemma ia sato lua ma akula ile faifale ie le atinu faifale ie naia ole au ai mainu e mamau le ala
ainga ma vai tau mafo le uli whaalenganga ia au wā se whaasilinga marusi mo tātou. Ia nā, amen. Sa o le ia tina ia kala ia o le sini mal wha moe moe nei por kalame tape nei na tamai a fiu ia tātou te maua whaatasi ai wha manuyanga tufi tau whao wha manuyanga le tua ia a wal tātou sawalinga ai maise lawa ia o le fōlaunga tangata lava ia tāpena tātou ina ia o ina tātou whanau ia a wale upo le tua e ngā mo tātou malawa e ofo i le whaiwhi au le tau tala atu ia wao ngāle upo le tua wao ngāle nei polo kalame mo au ia e le o stangata e fie whai tau le upo le tua ia wa a vea lava nei polo kalame wa o fia e whai tau le upo le tua ma su e le upo le tua e vi i ai le tua so pete kopi la a le te au wahi ma le tātou polo kalame ia e sili o na maulunga le ingo le tua maua se mea o ngā mo tātou umalawa ia lausunga la apostolo e le whaasala fua se tangata e ala na whaasala tangata o na waiai se mafuanga e tawai o na whaasala ia le tua tau whale ia e tali mai ei kala tema ia le tua amen ia na leise me whapoleina ai tātou senga se pe e te wholo mai ai kali al watu lunga o tātou au talfisili o le mea tāua ia o fo'i lo a inga le asol ni ua tele ni mea o ngā o maua mai tātou po kalame i fisili matali amen tali mai si o tina ia mareta support the apostles in any ways needed kala talili fau fale ie ma lo le tali ia o tali tātou sili o le matata teine i o akulam pisila e te maua le ngaluenga lo mtau pa sifun ma le valu ia fai upo e lua a ilalu fai upo e tolu ia o teine i o teine fai fale ie oka e fefe ai le lei o mal fai fale ie tātou tina Bantua o loo a ngai atu nei tamusanga nei lalolangi e leo toi foi se lelei ta pena i tato uma le malo e whaabau uma ta pena ina e le atua mo i tatou e taimi o le wawai seina o le kalisia ia po o le taimi leo le sitianga ia maua i tatou avano aho o mai la whainga tāma pua ngā whainga tāle nei soi fuama ala ele lei fai fale ia tātou tina e kaure su e ase mea no no fuelta mamale a inga ia mana ia fuel tali lea ye tali meltina ia si masa o lea o au fesoasani ia paulo il tala inga o le finangalo le tua moni ma wha maoni ia mantua o le ngaluenga lea po le matata lea teine lea leu wha o ngā leu wha o ngā le la me foi lea o le ale mea lofa na ia te oe ma le tā leni na ia te oe that is the will of God for us na au mai e lea tua le mea lofa ma le tā leni tātou te toi wha fo ia toi le vi inga ia te ia tātou te au na i lea tua malona fina ngalu o le ngaluenga la akula pisila o le faufale ia au wale nuku o le tua au wale tala inga o le tala lei o le malo le tua e le taimi o le apostolo i ia le tua i oi sau ali le apostolo ali sau le amai o le lisi o lau whaasala so le ai pea taun whaasala le apostolo ia le atino langa lenga umi ngālu ali kwa koe sau ai le ngālu vele vau mai o pale o na o le whai tato pulkalang amen ia whaftai tina ia mareta sa o le tali morning wha maoni melia e leise tangata soi fua na whaia e le atua e le iso nao ngā
e ale mea lo e au au nai tono le fina ngalo le tua e au ngaha tangata uma ia na matua chema lo uma fai pepa no fo mau o toina o lo no fo mau toina i Samoa ia o le sia tatou sili salo o tatou sili muli muli nei ona leo a 5 minute te ale tu lai tasi tale tu lai luanga ia tu tatou por kalame o le lenga mo tangata uma saunia le sunga fiangai ia o vai su sala ia al tatou sili muli muli nei ia e fa ma vai atu al tatou por kalame ai mainu e mamau leala o le ale umi po le fio tausanga o Sara na ola ai Manuia Lautali Leo atolu lau fasala Naomi le atinuu Chemba ioi e tofu mateine matama o le ai mainu ma matata ese e feso soani ai le fina ngalo le tua fa au unga fa afou fa aftaitele lava i lau sunga ma le ainga ma le fatua le mau atu po se fa fiangainga ia e fa aftaitele le sunga le auna le tua ia le mafuta mai i le nei vaenga o le afiafi tali tatou sili lewa mua mai tali mai le apostolo se lau luas ful malfitu sole tali mai ia kala talili se lau luas ful malfitu mareta se lau luas ful malfitu fetu fou palitua se lau luas ful malfitu naia se lau luas ful tausanga o Sara na soifu ai ai mala awina loa le atinuu o au o le prefect iyo e moni fa maoni lau saunaga lau sunga le apostolo ai mainu i metinga o oe o le taitai o le paleona Anthony se lau luas ful malfitu si masa se lau luas ful malfitu ia na salo o le to siaka nevo e Italia e misi a tau tali mai tema ke nese luas fu maltolu ia na le situsi na sa le na ia le sa no ngatoina o ia le prefecta o le paleona Aleluia. Lela la tutato siliponges. Lela la tutato silipongesi ia awale tato pokalame. Ia pongesi le pongesimo. Oi. Ia. Malol tali. Sa le ofa sala ma le prefecto al taitai al paleona. O tato silipongesi.
tatou silipogesi le la aluatu manuia lautali. Malo atu la apostolo. Matua i matau tia melo la apostolo so. Ya, tapena tatou silipogesi lea. Ai mainu e mamau le ala. Ai fia siva. Via le tua. Ia o tatou silmulmuli. Oi le ingol taimi. Oi le ingol taimi le na ia whainua ka mela le au-aunga. Oi le ingol taimi le na ia whainua ka mela le au-aunga. Le na alui. Le na Oi, fefali Mesopotamia, Mesopotamia. So ngalo ale ngol au na sot. Ia mantua. E ile ngol taini It's a very beautiful young woman. Le ana ia faingua mai avatu vai fainu ole au na Abraham Mana Camela. Ole ngol taine le na ia utufia Camela Abraham le auna Abraham tali mai ia se ilatu ilunga tatou tali le ia la mata mai lunga mua mai lava Anthony kan Josefa tanwasa mal tali ole taine la le o Rebecca sivasa Rebecca Latinu Rebecca Gemma Rebecca, Naomi Rebecca, Kala, Rasela, Naya Rebecca, Maisuria le teine au lelei, Mareta tau lolo o Rebecca, Tiafau, Rebecca mai pale ona. Ia ua tali tatou sili, o tali tatou sili, ia o le teine la lelei, male aulelei o Rebecca te maua ile kenese long tau pe losu mal fa ia fa upo fulu male lima ga ilalo fa upo fulu male iva la uta foi ele umatu la na upo o sau Rebecca o le afa fini o petueli le tamatane le a meleka le avana kovi o le uso Abrahamu sailona ua lana kati va ai ele mana ia o le taine matua la le lava o le tau pou wow mana ia foi pana tali mai masesi o Rebecca le tau pou o no winga o Rebecca uma ia tali mai tatou senga ele o tau pou ele I loa ia setane wa luifo ia le vai wa utu ai lana kate matoe aluai ona momo e atu lea au na e whafta ia ia te o whape atu so winu
wa e sina vai ai lau kate ona whapea mai lea o ia lea li ie tau mafa ia ona vave tu ifo lea e ia o lana kate ilona lima ma tuu atu ia te ia e inu ai wa uma ona avatu ia te ia e inu ona whapea atu lea o ia mai lo leo le tau pou Rebecca ile au na apra amo o te utu fia fo'i mauka mela se ia lato feinu ai ia mali lie ai ia le tua ia ole fai unga leo tato por kalame ole ai mainu e mamau le ala ia tali mai sa moisifo o peta ma lo tali naia Rebecca le tau pou oi le tau pou mai patana rama oi sole e mal tau poi so le peia ka wa kusi lalo male ngo o to finele la fa sala fatua tu fo Rebecca kala talili fa aftai tele lava Mareta Rebecca le tau pou la le lava le ati nu Rebecca e mata maui lana vai ai mainu e mamau le ala ia o le tatou por kalame na nei vai ngo leso mo le toia lo faanga o tamai a fiu ia te utou malava tamam teino ai mainu ia fa manu ia tele le toi fufanga tole ne yaso le wanga ia tu tatou por kalame le lenga mo tangata uma ia le sunga fa fenga ia vai su sala ia ona tau lunga foi le tatou manai on manavo ngaluenga fa pe foi ia tatou ampasa o le savali o viso ile nei vai ngole fiafi mo le atu le nga fa tai tele la val tatou ainga mafuta mai lunga o penga te failangi tai lau lango fa tai lu awal mai ia wa maua foi si lau si masele ia ifa awa le tatou po kalabu ia o papenao na tutongia si o tatou tamaya fiu e foi se upu mastala ua sala ngana maua le longo malie lo fafonga ia matua tu nale au nanga al tatou Global Kingdom TV ia mangalo le au nanga nei i le toto Yesu tatou li tatou faola me te nei lauto ona Pastor Mike fa manuia tele le tua soifua mai manuia. So glad you came. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer's breeze, keep me warm in your love, and then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? Your love, I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall.
us down.